Hello my dear students, welcome to the accountancy class. Today onwards we are starting part 2 of PUC second year. The part 1 has been already completed. Even if you are facing any doubts or problems, we will cover up the complete part 1 once the college reopens. Okay? So rest assured, if your part 1 is not perfect, I will teach each and every chapter once again when the college reopens. Now already in online classes the part 1 has been completed, so we won't repeat it once again. We will cover it once the college reopens. Okay. So today onwards, this is my day 1 for you people, where I am going to teach accountancy for you henceforth. Complete syllabus will be taught by me, both part 1 and part 2. As part 1 has been already taught once, we will not cover it into online classes. We will cover that into offline classes. But today onwards, we are starting the part 2. In that, we are starting with chapter number 1. Now, what is the chapter number 1? The chapter 1 is accounting for share capital. Now see, as you all are accountancy students, what you are going to study the accounting. So basically you all must be knowing what is accounting. So accounting is identifying, classifying, measuring and recording the financial records of any organizations and interpret the results therefrom for further decision making. Okay. So when you are a commerce student, for you accountancy is a compulsory subject, and each and every student should and must learn accountancy to get 100 out of 100 marks. Now see, before starting this chapter, I want to share few of my opinions. This is my opinion, personal opinion. See, you can see into market, there are so many forms of organizations. You will see a sole trader, you will see a partnership business, you may see a company, you may see a Hindu undivided family. Many forms of businesses are there. Even non-profit organization forms of organizations are also there, which are running the activities not for profit but for service. Then you will see there are many people, institutes, organizations. What is one thing common in all these things? That they all are running their businesses in which money is involved. Okay, so it means there is a huge job opportunity for those who know accountancy, because everybody will need a good, intelligent, talented accountant who has the complete knowledge of the subject accountancy. A sole trader will require an accountant, a partnership firm will require an accountant, a joint stock company will require an accountant, a non-profit organization will require an accountant, and if you are still more intelligent, you can think of other professional courses coming from commerce, like chartered accountant is there, company secretary is there, cost and management accountant is there. So, commerce has huge job opportunities, but there is a twist in that. What is the twist? That these jobs can be occupied, or this job can be got by only those candidates first who are having the subject knowledge. You should have that particular subject knowledge. Second, you should be dynamic. You should be able to adapt with the changing environment. Third, you should and must have the knowledge of various languages. In that, English is compulsory. And the accountancy subject that we are going to study, it is only in English. ಇದರಲ್ಲಿ ಯಾವ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ವ್ಯಾಖ್ಯಾನಗಳು ಇರಂಗಿಲ್ಲ, ಅರ್ಥ ಇರಂಗಿಲ್ಲ, ಏನೇನೂ ಇರಂಗಿಲ್ಲ. ಓಕೆ, ನಾ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ನಡು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಇಲ್ಲಂತಿಲ್ಲ. ಬಟ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ಲಿ ಏನು ನಮ್ಮ ನೋಟ್ಸ್ ಅದಾವು, ಇದೇನು ಇಡೀ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಐತಿ, ಇದು ಆಂಗ್ಲ ಭಾಷೆ
ಭಾಷೆದಲ್ಲಿನ ಐತಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಯಾರು ಕನ್ನಡ ಮಾಧ್ಯಮದಿಂದ ಬರಲಿಕ್ಕತ್ತೀರಿ, ಇನ್ನು ನೆವವನ್ನು ತ್ಯಾಗ ಮಾಡ್ಬೇಡ್ರಿ. ನಾವು ಕನ್ನಡ ಮಾಧ್ಯಮದವ್ರು ಅದೀವಿ, ದಯವಿಟ್ಟು ಈ ನೆವದ ತ್ಯಾಗ ಮಾಡ್ರಿ. ಓಕೆ, ನೀವು ಕನ್ನಡ ಮೀಡಿಯಂದವ್ರು ಅದೀರಿ, ಹಿಂದಿ ಮೀಡಿಯಂದವ್ರು ಅದೀರಿ, ಉರ್ದು ಮೀಡಿಯಂದವ್ರು ಅದೀರಿ, ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೀಡಿಯಂದವ್ರು ಅದೀರಿ, ಯಾವುದೇ ಮೀಡಿಯಂದವ್ರು ಅದೀರಿ, ನಿಮಗೆ ಎಲ್ಲಾ ಭಾಷೆ ಬರಬೇಕು. ಯು ಶುಡ್ ಹ್ಯಾವ್ ದ ಕಮಾಂಡ್ ಆನ್ ಅಟ್ ಲೀಸ್ಟ್ 3 languages. ಕಮಾಂಡ್ ಇರಬೇಕು ನೋಡಿ. ವಿಚ್ ಆರ್ ದ 3 languages? ಫಸ್ಟ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್, which is the universal language. Second is Hindi, which is our national language. And third is Kannada, which is our regional language. See my dear children, I am a Gujarati. Can you, by looking at me, can you understand, or by my language you can understand that I am a Gujarati? No, because I have understood the importance of these 3 languages. So I have command over these 3 languages. So it doesn't matter ನೀವು ಯಾವ ಮೀಡಿಯಂ ದಿಂದ ಅದೀರಿ, ಯಾವ ರಿಲಿಜನ್ ದಿಂದ ಅದೀರಿ, whatever. When you are a student, you should and must have command over various languages. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಸ್ಕೂಲ್ ಆಗಿ 3 languages ಕಲಿಸ್ಯಾರ ನೋಡ್ರಿ. ನೀವು ಕನ್ನಡ ಮೀಡಿಯಂದವ್ರು ಇದ್ರಂದ್ರೂ ನಿಮಗೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಕಲಿಸ್ಯಾರ, ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೀಡಿಯಂದವ್ರಿಗೆ ಕನ್ನಡ ಕಲಿಸ್ಯಾರು. So please do not limit yourself that I am from English medium, I am from Kannada medium. No. I know all languages, I can understand all languages. That should be the attitude. Okay? So, here in accountancy, we are going to study basically into English, but na explain ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿನೂ explain ಮಾಡ್ತೀನಿ. Okay? So, ಯಾರು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ವೀಕ್ ಐತಿ ಅದನ್ನ ಪದೇ ಪದೇ ಬರೆದು ತೆಗೀರಿ. ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ ಆಗಬಾರ್ದು. ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ ಆಯ್ತು, ನಾ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. Okay? So, start ಮಾಡೋಣ. ಏನೈತಿ ಇವತ್ತಿನ ವಿಷಯ? What is the topic for day 1? The topic is meaning, definition and features of a company. Nodri, you have 2 parts. Now what is the first part of your accountancy focusing on? The first part of accountancy is focusing on 2 forms of organization. First one is a non-profit organization. The first chapter is for non-profit organization, where you are learning the accounting for any non-profit organization. Correct? Then you have still more 4 chapters. All the 4 chapters of part 1 are focusing on partnership form of organization. So where you learn the accounting for the admission of a partner, retirement of a partner, death of a partner, and finally the dissolution of the partnership firm. So basically you part 1 ದಲ್ಲಿ 2 ವ್ಯವಹಾರ ಸಂಘಟನೆಗಳದ ಲೆಕ್ಕಶಾಸ್ತ್ರವನ್ನು ಕಲ್ಕೊಂಡಿರಿ. ಯಾವ್ಯಾವ ನೋಡ್ರಿ ಅವು? ನಾನ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಅಂಡ್ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ಶಿಪ್ ಬಿಸಿನೆಸ್. ಇನ್ ಪಾರ್ಟ್ 2 we are going to focus completely on a joint stock company. Whether it may be a private limited company or a public limited company, it doesn't matter. So in part 2, what we are going to study, how the accounting is done for a company. So ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಇನ್ನೂ ನಿಶ್ಚಿಂತಿರಿ, ನೀವು part 1 ದಲ್ಲಿ ಏನು ಕಲ್ತಿರಿ, it is not linked to your part 2. Okay? So please do not worry that I have not understood chapter 4, I have not understood chapter 5, or I have no knowledge about chapter 1. Do not worry, any of the part 1 chapter is not linked to part 2. Okay, the part 2. So once when the college reopens, hopefully it will reopen in the next month only, so then I will start from the first chapter. Okay? Yes. So what is our today's topic? Today we are going to understand the meaning, definition and features of a company. You have already learned this into your PUC first year chapter number 2, but we are going to revise it today again. It already you PUC first year dalli 2ನೇ ಪಾಠದಲ್ಲಿ ವ್ಯವಹಾರದ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಸಂಘಗಳು, ಓಕೆ, ವ್ಯವಹಾರ ಸಂಘಗಳ ಪ್ರಕಾರಗಳು ಅದರಲ್ಲಿ ನೀವು ಇದನ್ನ ಕಲಿತೀರಿ. ಓಕೆ, so whatever is written in this slide, everything should be written into your book. Okay, each and everything is important. So ಏನು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಕತ್ತೀರಿ ನೋಡ್ರಿ, what is the meaning of a company? ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಅಂದರೆ ಏನು ಅದನ್ನ ನಾವು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಕತ್ತೀವಿ. So I have given you 2 meanings over here. The important words have been underlined, so you should also underline into your
ನೋಟ್. ಅರ್ಥವನ್ನು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ನೋಡ್ರಿ. ಒಂದು ಕಂಪನಿಯ ಅರ್ಥ ಏನೈತಿ? An organization consisting of individuals called shareholders by virtue of their holding the shares of a company who can act as legal persons as regards to its business through board of directors. See, so much important meaning has been given. It is a very technical meaning, so my dear children, please understand it thoroughly. ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ ನೋಡ್ರಿ, ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಸಂಘಟನೆ consisting of individuals means one person, a person, called as shareholders. Now what are they? All people collectively called, they are called as shareholders. Now when can we call a person as a shareholder? By the virtue of their holding the shares. Whenever an individual has the shares of any company, then he is called as shareholders, okay, of a company, who can act as legal person. So he has that power. He can be identified as the owner of that company as regards its business through board of directors. Okay, now my dear children, let me mention here few more things. In a company, the ownership is separated from the management. The owners are the shareholders, but the day-to-day operations, the day-to-day activities are run and managed by the board of directors. Okay, these board of directors are selected by the shareholders itself. Okay, because the shareholders are investing the money into the company. By occupying the shares, they become the owners. Therefore, the profit will go to the shareholders. But the management, the day-to-day activities will be taken care by the directors, and therefore they are working on salary basis. At the end of every month, they will get salary. They do not have any share into the profits. Okay. So let us take one more meaning. A company can be described as an artificial person. See, what do you mean by artificial? Artificial means which is created by law, which is originally not there, for whom we cannot see. See, you can see me, but you cannot see a company. Why? A company is created by the law. That's why it is called as an artificial person. Then why it is called as a person? Because it has all the characteristics of a human being. Like it has its own name, it can get registered and buy the properties on its own name, it can take decision on its own name, it can sue, means to put a case, or can be sued, means a case can be done on that company, just like a normal person. And that's why we use the term artificial person. Now why the word artificial comes, my dear children? Because it is created by the law. Okay, how do we take birth? Naturally. But how does a company takes birth? By law. And that's why it is called artificial person. Okay, having a separate legal entity. Legal entity. Entity means what? Existence. Legal means what? Which is recognized by the law. That is called legal entity. Perpetual succession. It means what? It can live for centuries. It can live for hundreds of years. It has no fear of getting dissolved by the death, by the insolvency, by insanity, or any other issues of any of its members or owners. And that's why it has a perpetual succession. Succession means what? Varasudar. Okay. And a common seed. Now my dear children, please understand this. Suppose I am a legal entity and I want to sign any legal document. What I or you will do? We will put a signature. Now this company is an artificial person. It has no hands, no legs, nothing. Okay. It has no physical body, because it is artificial.
can sign? They will have a common seal. Common seal means what? The stamp. ನೋಡ್ರಿ ನೀವು ಎಷ್ಟೊಂದ್ಸಲಿ ನಿಮ್ಮ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ಸ್ ಮೇಲೆ ಸೀಲ್ ಹಾಕ್ಸಿರಿ. ಮೊನ್ನೆನ ಯಾವಾಗ 10th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ನಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಬರಬೇಕಾದ್ರೆ ನೀವು ಅಲ್ಲಿಂದ ನಿಮ್ದು ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕಾರ್ಡ್ ಆಯ್ತು ಮತ್ತೆ LC ಆಯ್ತು ಅದನ್ನ ತಂದಿರಬಹುದು, isn't it? ಸೊ ಯಾವಾಗ ನೀವು ಆ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕಾರ್ಡ್ ಅಥವಾ LC ತಗೊಂಡ್ ಬರಕ್ ಹಾಕಿದ್ರಿ, ಬರೀ ನಿಮ್ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಸಹಿ ಸಾಕಾಗ್ತೈತಿ? ಇಲ್ಲ, ನಿಮಗೆ ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಏನ್ ಬೇಕು? ನಿಮ್ಮ ಸ್ಕೂಲದ ಶಿಕ್ಕ ಬೇಕೇ ಬೇಕು. ಸೊ ದಟ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಪ್ ಈಸ್ ದ ಕಾಮನ್ ಸೀಲ್. Any document without that stamp will be not considered as a legal document. So every company must and should have their common seal. So with the help of that only they can sign any legal document. Okay. So the company form of organization is governed by the Companies Act 2013. Earlier, all the rules were taken from the Companies Act 1956. But in 2013, the whole Companies Act got reformed, and henceforth, all the functioning of all the companies is governed by the Companies Act 2013. Okay? So these are the two meanings of a company. Now, let us go for definition. See, my dear children, when they tell you to write the meaning of a company, you can write what is there in the previous slide. But when they tell you define a company, compulsory definition is required, and who has given that definition, that name also is required. Only definition is there, but you have not mentioned who has given that definition. I will cut half marks. Okay? So, as per the section 2, sub 20 of the Companies Act 2013. So we have taken the latest definition of a company. According to the Companies Act 2013, a company means company incorporated under this act or any other previous company law. Incorporated means what? Registered. Okay. So any company means a company incorporated under this act or any other previous company law. Why any other previous? As I mentioned just now, before 2013 we were applying the Companies Act 1956. Now suppose if a company is registered under 1956 and now we have 2013, means that company will become null and void? No, even that will also be considered as a company only. Now this definition is given by the Companies Act 2013. Let us take one more definition. Who has given this definition? According to Chief Justice Marshall, what he has to say about a company? A company is a person, just like you, just like me. A company is a person. But what kind of person? Artificial. It has no real hands, eyes, ears, legs or anything. So why it is called artificial? Because it is invisible. We cannot see it. It is intangible and existing only in the eyes of law. Okay, that's why it is called as a artificial person, because it is invisible, it is intangible, but it has lots of value. You have learned about tangible assets and intangible assets, isn't it? So intangible assets cannot be seen. Does it mean it does not have any value? No, it has the value. In the same way, this person, the company, cannot be seen because it is intangible, but it has a legal recognition and existing only in the eyes of law. Being a mere creation by law, it possesses only those properties which the charter of its creation confers upon it, either expressly or as incidental to its existence. Now what does this second sentence mean? Please, my dear children, understand it. Being a mere creation by law, it has been created by law. So how much right
what and how much a company can do. What are its limitations? What is its area of functioning? Either expressly. Now, how it can be expressed? By the articles of association, by the memorandum of association, or suppose if it has not been expressed there, then by incidental. The Companies Act will mention that how much is the area of function of any particular company as incidental to its various existence. Okay. Nodri muddu makare, according to Chief Justice Marshall, our ಪ್ರಕಾರ ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಏನೈತೆ ನೋಡ್ರಿ, ಒಂದು ಕಂಪನಿಗೆ ಒಂದು ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಷ್ಟನ ಮಹತ್ವತೆ ಐತಿ. ಹೆಂಗೆ ನೀವು ಒಂದು ವ್ಯಕ್ತಿ ಅದೀರಿ, ನಾ ಒಂದು ವ್ಯಕ್ತಿ ಅದೀನಿ, ಅದೇ ರೀತಿಯಿಂದ ಒಂದು ಕಂಪನಿಗೂ ಎಷ್ಟು ಮಹತ್ವತೆ ಐತಿ ಒಂದು ವ್ಯಕ್ತಿ ಇದ್ದಂಗೆ. ಬಟ್ ಈ ವ್ಯಕ್ತಿ ಎಂತ ವ್ಯಕ್ತಿ ಐತಿ ನೋಡ್ರಿ, ಕಾಲ್ಪನಿಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ಐತಿ, ಆರ್ಟಿಫಿಷಿಯಲ್ ವ್ಯಕ್ತಿ ಐತಿ. ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ಇದಕ್ಕ ಭೌತಿಕ ರೂಪ ಇಲ್ಲ. ಓಕೆ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇದು ಹೇಗೆ ತಯಾರಾಗೈತಿ, ಕಾನೂನದಿಂದ ತಯಾರಾಗೈತಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಇದು ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣಂಗಿಲ್ಲ. ದ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ವಿಲ್ ಬಿ ದೇರ್, ಆಫೀಸ್ ವಿಲ್ ಬಿ ದೇರ್, ಅದನ್ನ ನೋಡಿ ನೀವು ಹೇಳ್ಬೋದು, ಹೌದಪ್ಪ ಇದ ನೋಡ್ರಿ, ಇದ ಕಂಪನಿ ಐತಿ, ಇದ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಐತಿ ಅಂತ. In that way you can say. But suppose if the company is not having any building also, no office also, then it will not be considered as a company. Then also it will be considered as a company, even if it is in the just a file also. Not necessarily it should have an office only, it should have a building only, it should have a premises only. Not necessary. Even if it is just in the file, in the piece of paper also, a legal piece of paper, then also it will be considered as a company only. My dear children, you have huge job opportunities if you understand the company accounts properly. Because in India, we are seeing that in future there will be many companies. Already there are many, still many more companies will come. Either it may be a foreign multinational company or the domestic companies. In both the cases, the companies will demand for intelligent, skilled candidates, and you should and must become like that. Okay, so idu ಏನಕ್ಕೆ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣಂಗಿಲ್ಲ. ಅದರದ್ದು ಸ್ಥಾಪನೆ ಯಾವ ರೀತಿ ಆಗೈತೆ ನೋಡ್ರಿ, ಕಾನೂನದ ದೃಷ್ಟಿಕೋನದಿಂದ ಆಗೈತೆ. ಆದ್ರೂ ಸಹ ಅದು ಏನ್ ಮಾಡಬಹುದು, ಬೇರೆ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಗತ್ತೆನ ಆಸ್ತಿಗಳನ್ನು ಬಳಸಬಹುದು, ಇತರ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಮೇಲೆ ಕೇಸ್ ಹಾಕಬಹುದು, ಅದರ ಮೇಲೇನೂ ಕೇಸ್ ಹಾಕಬಹುದು. ಸಪೋಸ್ ಅವ್ರು ಲಿಖಿತದಲ್ಲಿ ಅಂತದ್ದು ಏನು ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಆದ್ರೂ ಕಂಪನಿದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸ್ಪಷ್ಟ, ಕಂಪನಿ ಕಾನೂನದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸ್ಪಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಬರೆದಿರ್ತೈತಿ ಅವ್ರ ಕಾರ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರ ಎಷ್ಟಿರ್ತೈತಿ, ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಅವರು ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ನಡೆಸಬಹುದು. ಓಕೆ, ನೌ ಆನ್ ದ ಬೇಸಿಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಮೀನಿಂಗ್ ಅಂಡ್ ಡೆಫಿನೇಷನ್, ನೋಡ್ರಿ ಮೀನಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಡೆಫಿನೇಷನ್ಸ್ ಆಧಾರ ಮೇಲಿನ ಲಕ್ಷಣಗಳು ತಯಾರಾಗ್ತವೆ. ಸೊ ಇಫ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್ ದ ಮೀನಿಂಗ್ ಅಂಡ್ ಡೆಫಿನೇಷನ್ ಪ್ರಾಪರ್ಲಿ, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಈಸಿಲಿ ರೈಟ್ the features of a company. Okay, so what are the features? Let us understand. ಎಲ್ಲರಿಗಿಂತ ಮನೆಯಂದ್ರೆ ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ ನೋಡ್ರಿ, it's a body corporate. You have learned this, see, corporate job, corporation. Everybody of you might be thinking of joining any big company, isn't it? So you should understand all these things. So ಇದು ಏನೈತಿ, ಒಂದು corporate body ಐತಿ, means it is a company which is framed and governed by the Companies Act 2013, except for two. The banking company does not come under the Companies Act, and the insurance companies, because they have their own acts. Okay, so it is a body corporate. Second point is, it is a separate legal entity. The shareholders and the company cannot be considered as one and the same, because the company is an artificial person. It has its own name, it has its own common seal, and that's why it is considered as a separate legal entity, whereas the shareholders are a separate legal entity. Similarly, the management is also separate. Okay, limited liability. The disadvantage of any sole trading concern and partnership concern is covered in a company, whether it may be public or private. Okay, so it has a limited liability. Now you can ask me, madam, how much limited liability? How much value of shares you will buy? Your liability will be limited only to
to that. Suppose if you buy the shares of rupees 3 lakhs of any ABC company, so how much your liability will be? Of 3 lakh only. Okay, so that is the feature of any company. Then perpetual succession. Perpetual succession means what? The company will live forever unless and until it is dissolved by the law itself. It is not having any direct connection with the admission, with the retirement, with the insolvency, with the insanity of any of its owners, that is the shareholders, because it is a separate legal entity. So therefore each company enjoys the perpetual succession, and that is why you might be seeing there are so many companies in India which are functioning since more than hundreds of years. Can a person live for 100 years? No. So then how it is surviving? The management is coming, going, the shareholders are coming, going, but the company is there intact. Okay, that's why it is called as perpetual succession. Fifth point, it has a common seal. Being an artificial person, it cannot sign its own signature, and that's why a common stamp, a common seal is created, which should and must be put on each and every legal document. But that same seal cannot be used by any other company. It has its own. Can your signature can be used by anybody else? No. In the same way, each and every company has its own individual common seal. Then transferability of shares. The ownership of the company is gained by the shares. Now suppose if you want to transfer that ownership to somebody else, or you want to sell that shares, it can be easily transferred. Of course, the mode of transfer can be decided well in advance into your articles of association. Okay, but it can be easily transferred except the private company. Okay, so it is easily transferable in case of public company. In case of private company also it can be transferred, but then there will be certain restrictions in that. Last point is it may be sue, it may sue or may be sued. What is this word sue? It is a legal term. It means what? To put case. Okay. Now it being a separate legal entity, it can put case on anybody for whatever reason it thinks it is correct. In the same way, it being a separate legal entity, other people also can put a case on that company name only. Okay, not on the shareholders, not on the management, on the company. So being a legal separate entity, it may sue or may be sued. Okay. So ನೋಡಿ ಮುದ್ದು ಮಕ್ಕಳೇ, ನೀವು ಅರ್ಥ ಮತ್ತು ವ್ಯಾಖ್ಯಾನವನ್ನು ಸರಿಯಾಗಿ ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ರಿ ಮತ್ತು ಅದರಲ್ಲಿ ಮಹತ್ವದ ಶಬ್ದಗಳನ್ನು ಅಂಡರ್ಲೈನ್ ಮಾಡಿದ್ರಿ ಅಂದ್ರೆ ಅವೇ ಏನಾಗಿಬಿಡ್ತಾವ ನೋಡ್ರಿ, ಲಕ್ಷಣಗಳು ಆಗ್ಬಿಡ್ತಾವು. ಸೊ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಕಂಪನಿದ ಏನೇನು ಸೂಕ್ತವಾದಂತಹ ಲಕ್ಷಣಗಳು ಇರ್ತಾವೋ ಅದನ್ನ ನಾವು ತಿಳ್ಕೋನು. ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮೊದಲೇನಾದ್ರೂ ಏನೈತಿ, ಇದು ಒಂದು ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಬಾಡಿ ಐತಿ. ಅದರ ಅರ್ಥ ಏನಾಯ್ತೈತಿ, ದಟ್ ಇದಕ್ಕ ಒಂದು ಸ್ವಂತದ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥಿತ ಏನೈತಿ ಅಸ್ತಿತ್ವ ಇರ್ತೈತಿ. ಏಕೆ ಅಂದ್ರೆ ಇದು ಕಾನೂನದಿಂದ ಸ್ಥಾಪನೆ ಆಗಿರ್ತೈತಿ. ಕಂಪನೀಸ್ ಏನ್ ಕಾನೂನು ಐತಿ 2013 ಅದರ ಅಂತರ್ಗತದಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತೈತಿ, ಇದಕ್ಕೆ ನಾವು ಒಂದು ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಬಾಡಿ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಅದರಿಂದನ ಅದಕ್ಕೆ ಏನ್ ಒಂದು ಸಿಗ್ಬಿಡ್ತೈತಿ, ಸೆಪರೇಟ್ ಲೀಗಲ್ ಎಂಟಿಟಿ ಎಕ್ಸಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಸಿಗ್ತೈತಿ. ಈಗ ಇದರಲ್ಲಿ ಏನು ಹೊಣೆಗಾರಿಕೆ ಐತಿ, ಅದು ಹೆಂಗಿರ್ತೈತಿ, ನೀತಿವಯ ಇರ್ತೈತಿ. ಅಂದ್ರೆ ಅನೀತಿ ಹೊಣೆಗಾರಿಕೆ ಇರಂಗಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಹೊಣೆಗಾರಿಕೆ ಇರ್ತೈತಿ, ಎಷ್ಟು ನೀವು ಶೇರ್ಸ್ ವನ್ನು, ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ ಎಷ್ಟು ಶೇರ್ಸ್ ವನ್ನು ಖರೀದಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಉದಾಹರಣೆಗಾಗಿ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳಿ, 3 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ನೀವು ಏನ್ ಮಾಡಿರಿ, ಶೇರ್ಸ್ ಖರೀದಿ ಮಾಡಿರಿ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ABC ಕಂಪನಿ. ಹಂಗಾದ್ರೆ ಹೊಣೆಗಾರಿಕೆ ಆ ವ್ಯಕ್ತಿ, ಆ ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ಗೆ ಎಷ್ಟಾಗಿಬಿಡ್ತೈತಿ, 3 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ತನಕ ಮಾತ್ರ. ನೋಡ್ರಿ, ಏಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ವ್ಯವಹಾರದಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಪಾಲುದಾರಿಕೆ ವ್ಯವಹಾರದಲ್ಲಿ ನೀವು ಏನ್ ನೋಡಿದ್ರಿ, ಲಯಬಿಲಿಟಿ ಹೆಂಗಿತ್ತು, ಅಮಿತಿ ಇತ್ತು. ಸೊ ಅದು ಏನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಿತಿ ಇತ್ತು, ಅದು ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ಬಿಟ್ಟೈತಿ, ಕವರ್ ಆಗಿಬಿಡುತ್ತೆ. ದೆನ್ ಪರ್ಪೆಚುವಲ್ ಸಕ್ಸೆಷನ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು, ನಿರಂತರವಾದಂತಾದ ಅಸ್ತಿತ್ವ. ಮೈ ಡಿಯರ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್, ದಿಸ್ ಕ್ಲಾಸ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಆಲ್ಸೋ posted for PUC first year students also.
So I will share that link to your class also. So you can understand all these more into Kannada language. ಯಾರಿಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಬೇಕಾಗೈತಿ ನಾನು PUC ಫಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಶೇರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಅವರಿಗೆ ಸೇಮ್ ಐತಿ ಸಿಲೆಬಸ್ ಅಲ್ಲಿ. ಸೊ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಜಾಸ್ತಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಮಾಡಿರ್ತೀನಿ. ಬಿಕಾಸ್ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅಕೌಂಟೆನ್ಸಿ, ಇಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಮೋರ್ ಇನ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಓನ್ಲಿ. ಓಕೆ. ಸೊ ಪರ್ಪೆಚುವಲ್ ಸಕ್ಸೆಷನ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನ್ ನೋಡ್ರಿ, ನಿರಂತರವಾಗಿ ಆ ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಅಸ್ತಿತ್ವದಲ್ಲಿ ಉಳಿತೈತಿ. ಯಾರೇ ನಿರ್ವಾಹಕರದು ಅಥವಾ ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ ಮರಣ ಆಯಿತು, ಬುದ್ಧಿ ಭ್ರಮಣ ಆಯಿತು ಅಥವಾ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗುವುದರಿಂದ ಅದರ ಪ್ರಭಾವ ಕಂಪನಿದ ಅಸ್ತಿತ್ವ ಮೇಲೆ ಬೀಳುವಂಗಿಲ್ಲ. ಓಕೆ. ಸೊ ಅದು ಹೆಂಗಿರ್ತೈತಿ, ನಿರಂತರವಾಗಿ ನಡೀತೈತಿ. ಅದಕ್ಕೆ ನೀವು ನೋಡ್ತೀವಿ ಎಷ್ಟೊಂದು ಕಂಪನೀಸ್ ನೂರಾರು ವರ್ಷದಿಂದ ಇನ್ನೂ ತನಕ ಕಾರ್ಯವನ್ನು ನಡೆಸಲಿಕ್ಕತ್ತಾವ. ಅದು ಏಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಗ್ತೈತಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅವು ಸೆಪರೇಟ್ ಲೀಗಲ್ ಎಂಟಿಟಿ ಅದಾವ. ಇದ್ರ ಸ್ಥಾಪನೆ ಹೆಂಗಾಗೈತಿ, ಕಾನೂನದಿಂದ ಆಗೈತಿ. ಹಂಗಾದ್ರೆ ಇದ್ರ ವಿಸರ್ಜನೆನೂ ಹೆಂಗಾಗ್ತೈತಿ, ಕಾನೂನದಿಂದನ ಆಗ್ತೈತಿ. ಬೀಯಿಂಗ್ ಅ ಆರ್ಟಿಫಿಷಿಯಲ್ identity or artificial person, it cannot take the birth naturally, neither it can die naturally. It is formed by the law and it will be dissolved by law only. So it can live for long years. It's a going concern. Okay. ಈಗ ಯಾವಾಗ ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ ಇದು ಒಂದು ಆರ್ಟಿಫಿಷಿಯಲ್ ಪರ್ಸನ್ ಐತಿ, ಅದಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಗತೆ ನಿನ್ ಗತೆ ಸಹಿ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರಂಗಿಲ್ಲ. ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಡಸ್ ನಾಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ಎನಿ ಫಿಸಿಕಲ್ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್. ಅಂತ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅವ್ರು ಯಾವ ರೀತಿ ಹಂಗಾದ್ರೆ ಸಹಿ ಶಿಕ್ಕಾ ಹಾಕಬಹುದು, ಒಂದು ಕಾಮನ್ ಸೀಲ್ ಇರ್ತದೆ, ಶಿಕ್ಕಾ ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ. ಓಕೆ. ಸೊ ಅದು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಏನ್ ಲೀಗಲ್ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ ಇರ್ತೈತಿ ಅದರ ಮೇಲೆ ಹಚ್ಚಿದಾಗ ಮಾತ್ರನ ಎವ್ರಿ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಕನ್ಸಿಡರ್ಡ್ ಆಸ್ ಲೀಗಲ್. ಈಗ ನೀವು ಏನ್ ಶೇರ್ಸ್ ನಾವು ಖರೀದಿ ಮಾಡಿದ್ವಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಕಂಪನಿದ, ಅದನ್ನ ನಮ್ಗೆ ಬ್ಯಾಡ್ ಆಗೈತಿ ಅಥವಾ ಇನ್ನೊಬ್ಬರಿಗೆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡೋದೈತಂದ್ರೆ ಸರಳತೆಯಿಂದ ಮಾಡಬಹುದು. ಎಸ್, ಒಂದು ಪಬ್ಲಿಕ್ ಕಂಪನಿದ ಶೇರ್ಸ್ ಇತ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಬಹಳ ಈಸಿಲಿ ನೀವು ಅದನ್ನ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಬಟ್ ಯಾವ ಮಾಧ್ಯಮದಿಂದ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡಬಹುದು ಅದು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಕಂಪನಿ ಡಿಸೈಡ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಓಕೆ. ಲಾಸ್ಟ್ಲಿ ಇದು ಒಂದು ಇಂಡಿಪೆಂಡೆಂಟ್ ಪರ್ಸನ್ ಇರುವುದರಿಂದ ಇದ್ರ ಮೇಲೆ ಯಾರ ಕೇಸನ್ನು ಹಾಕಬಹುದು ಅಥವಾ ಇದರ ತಾನಾಗಿನೂ ಇನ್ನೊಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ಕೇಸ್ ಹಾಕುವ ಕ್ಷಮತೆ ಅದಕ್ಕೆ ಇರುತ್ತೆ. ಓಕೆ. ಸೊ ದೀಸ್ ಆರ್ ದ ಸೇಲಿಯಂಟ್ ಫೀಚರ್ಸ್ ಆಫ್ ಅ ಕಂಪನಿ. ನೌ ವಾಟ್ ಈಸ್ ಅವರ್ ಟಾಪಿಕ್? ನಮ್ಮ ವಿಷಯ ಏನೈತೆ? ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಫಾರ್ ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್. My dear children, what you are going to learn in this chapter, how to write the accounts for the share capital. ನಮ್ದು ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಏನೈತಿ, ನಮ್ದು ವಿಷಯ ಏನೈತಿ, ನಾವು ಏನ್ ಕಲಿಯೋರದೇವಿ, ನೀವು ಏನ್ ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಜರ್ನಲ್ ಎಂಟ್ರೀಸ್ ಕಲ್ತೀರಿ ಅದನ್ನ ನಾವು ತಯಾರು ಮಾಡಕ್ ಕಲಿಯೋರದೀವಿ. ಯಾರ ಸಲುವಾಗಿ? ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಸಲುವಾಗಿ. ಯಾವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ? ಇನ್ ದ ಸಿನಾರಿಯೋ ಆಫ್ ಹೌ ಇಟ್ ಕಲೆಕ್ಟ್ಸ್ ಇಟ್ಸ್ ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್. ಈಗ ಇದ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಇನ್ನೂ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಡುವುದೈತಿ. ಸಿ ಯು ಆಲ್ ಹ್ಯಾವ್ ಹರ್ಡ್ ಅಬೌಟ್ ಚಾರ್ಟರ್ಡ್ ಅಕೌಂಟೆಂಟ್. CA ಬಗ್ಗೆ ನೀವು ಎಲ್ಲರೂ ಕೇಳಿರಿ. CA ಏನ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರು ಅಂತ ಕೇಳಿದಾಗ ನೀವು ಏನ್ ಹೇಳಬಹುದು? ದಟ್ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ವ್ಯಾಪಾರಿ, ಅವರು ಸೋಲ್ ಟ್ರೇಡರ್ ಇರಲಿ, ಪಾರ್ಟ್ನರ್ಶಿಪ್ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಇರಲಿ, ಕಂಪನಿ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಇರಲಿ, ನಾನ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಇರಲಿ ಆರ್ ಎನಿ ಫಾರ್ಮ್ ಆಫ್ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಇರಲಿ, ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಅವರ ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ಏನ್ ಮಾಡಿಸಬೇಕು? ಆಡಿಟ್ ಮಾಡಿಸಬೇಕು. ಆಡಿಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಚೆಕ್ ಮಾಡಿಸಬೇಕು ದಟ್ ಅವ್ರು ಏನೇನು ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಎಂಟ್ರೀಸ್ ಬರ್ತಾರೋ ಅದು ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಯ್ತು ಇಲ್ಲ. ಮತ್ತೆ ಅದರ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ ಅವ್ರದ್ದೇನು ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ವ್ಯವಹಾರಗಳು ಆಗ್ಯಾವ, ವಾಟ್ ಎವರ್ ದ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಬಿನ್ ಕ್ಯಾರಿಡ್ ಔಟ್, ಹೌ ಮಚ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ದೇ ಆರ್ ಬೌಂಡ್ ಟು ಪೇ ಟು ದ ಗವರ್ಮೆಂಟ್. ಅವ್ರ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಎಷ್ಟು ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಅನ್ನು ತುಂಬಬೇಕು ಅದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಅವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡಿಸಬೇಕು? ಚೆಕ್ ಮಾಡಿಸಬೇಕು ಆಡಿಟರ್ ಕಡೆಯಿಂದ. ಈಗ ಇದು ಆಡಿಟಿಂಗ್ ಯಾರು ಮಾಡಬಹುದು? ಓನ್ಲಿ ಚಾರ್ಟರ್ಡ್ ಅಕೌಂಟೆಂಟ್ ಅನ್ನ ಮಾಡಬಹುದು. ಓಕೆ. ಸೊ ಈಗ ಯಾವಾಗ ಕಂಪನೀಸ್ಗಳು ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಸ್ಥಾಪನೆ ಆಗತ್ತಾವ, ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಇಸ್ ಅ ಹ್ಯೂಜ್ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ಇನ್ ಟು ಎನಿ ಕಂಪನಿ. ಸೊ ಅರ್ಲಿಯರ್ the chartered accountants itself were doing this job also. Okay, chartered accountants na ige ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಮಾಡಿ ಅವರಿಗೆ ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕತ್ತಿದ್ರು. ಓಕೆ, ಅವರು ಆಸ್ ಅ ಜಾಬ್ ಒಂದು ಕಂಪನಿದಲ್ಲಿ ಜಾಯಿನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ನೋಡ್ರಿ, ನೀವು CA ಆದ್ಮೇಲೆ ನಿಮ್ದು ಸ್ವಂತ ಫರ್ಮ್ ಚಾಲೂ ಮಾಡಿ ಸ್ವಂತ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಬಹುದು ಅಥವಾ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಮಲ್ಟಿನ್ಯಾಷನಲ್ ಕಂಪನಿದಲ್ಲಿ ಜಾಬ್ ನ ತಗೋಬಹುದು. ಜಾಬ್ ಸ್ಯಾಲರಿ ಭಾಳ ಚಲೋ ಇರ್ತಾವ ನೋಡ್ರಿ. ಮಿನಿಮಮ್ 15 lakhs ದಿಂದ ಪ್ಯಾಕೇಜಸ್ ಚಾಲೂ ಆಗ್ತಾವ ಇಫ್ ಯು ಆರ್ ರಿಯಲಿ ಕ್ವಾಲಿಫೈಡ್. More than that also you can get worship. But you will see that
have purchased, of how much rupee it is, and everything. This is the most important place where you should think of. This is the signature done by a company secretary. So every share certificate need to have the signature of a company secretary, and here there is the signature of any board of director. Okay. So what I am trying to say here is, henceforth whatever I am teaching from this chapter, if you study properly this, you are creating a job opportunity for yourself. Don't study only for marks. You should study for marks, but not only for marks. You should study for marks as well as knowledge, because knowledge will get you the job, not the marks. Okay. So every time you study, you should study to acquire the knowledge. Okay. So this is the share certificate will be issued when you buy the shares. Then the question comes, what is share, madam? Still you have not told us what is share only, and you are telling us about share certificate. So then let us understand what is a share. The capital of the company. Now do you know what is capital? Yes madam, we know what is capital. Then tell what is the capital? Any amount or any asset which is brought into the business by the owners is called as capital, isn't it? So if in the sole trading person, the person is bringing cash, stock, furniture, machinery or anything, that will be called as capital. Similarly, it goes to the partnership business also. Then what about company? So in company, whoever buys this share by giving money, that itself is called as share capital. See, the capital of the company is divided into smaller parts called shares. Now suppose I want to generate 5 lakh rupees from the market. Okay, 5 lakh rupees from the market, and if I divide it into 1000 shares, my dear children, please understand, 5 lakh rupees divided by 1000 shares, then what is the value of each share? It is 500 rupees. So as many number of shares you buy, you become the owner of that company. So if I buy only one share of 500 rupees, then too I will be called as the owner of that company. So just by giving 500 rupees, getting one share certificate, I become what? The shareholder. And I have contributed that 500 rupees in what? Into the share capital. Now capital, money is required, see, to start and run any business. Without money, any form of business cannot function. So how the companies raise the money? They raise by the issue of shares. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ವ್ಯವಹಾರಿಗೆ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ಗೆ ಏನು ಬೇಕು ನೋಡ್ರಿ? ದುಡ್ಡು ಬೇಕು. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಪನಿಯಲ್ಲಿ ಈ ದುಡ್ಡನ್ನು, ಈ ಬಂಡವಾಳವನ್ನು ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಗಳಿಸ್ತಾರೆ ಅವರು? ಮಾರ್ಕೆಟ್ನಲ್ಲಿ ಶೇರ್ಸ್ ಗಳನ್ನು ಇಶ್ಯೂ ಮಾಡಿ ಈ ಬಂಡವಾಳವನ್ನು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅವರು? ರೇಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೋ. ಓಕೆ, ಸೊ ಇದರಿಂದ ಏನಾಗ್ತದೆ ನೋಡ್ರಿ? ಆ ಕಂಪನಿಯಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಗೆ ಮಾಲಕಿ ಹಕ್ಕನ್ನು ಸಿಗ್ತೈತಿ, ನಿಮ್ದು ಹೊಣೆಗಾರಿಕೆಯೂ ಮಿತಿ ಪೂರ್ಣ ಇರ್ತೈತಿ, ಮತ್ತು ಆ ಕಂಪನಿದಾಗ ಏನೇನು ಲಾಭ ಆಗ್ತೈತಿ, ನಿಮಗೆ ಎಷ್ಟು ಶೇರ್ಸ್ ಅದಾವು ಅದರ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ ನಿಮಗೆ ಅದರಾಗಿನ ಲಾಭ ಸಿಗ್ತೈತಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಇಟ್ಸ್ ಅ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಫಾರ್ಮ್ ಫಾರ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಪರ್ಪಸ್ ಆಲ್ಸೋ. See, so many dimensions are there into a company. You can get a job over there as a manager, as a management person. You can get a job over there as a professional by becoming a CEO or CS. Or if you are an investor, if you are a businessman, you can invest your money into any company by buying the shares. Okay, so many forms. Now, a company usually raises its capital in the form of shares called share capital. Now see, a company raises its capital into two forms actually. One is by the issue of shares, another one is by the issue of debentures. That we are going to study in the next chapter. Now this chapter is completely focusing on accounting of share capital. We are taking into consideration only share capital. So ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಆ ಬಂಡವಾಳವನ್ನು ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಗಳಿಸಬೇಕು ನೋಡ್ರಿ? ಮಾರ್ಕೆಟ್ದಲ್ಲಿ ನೀವು ಎಲ್ಲರೂ ಶೇರ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಅಂತ ಕೇಳಿರ್ಬೋದು. ಹೆಸರು ಏನಿದೆ ನೋಡ್ರಿ? ಶೇರ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್. ಸೊ ಆ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಏನ್ ಸಿಗ್ತೈತಿ ನಿಮಗೆ?
capital by the issue of shares. So ನೋಡ್ರಿ, ಒಂದು ನಾನು ಬಹಳ ಪುಟ್ಟ ಉದಾಹರಣೆ ಕೊಟ್ಟೇನಿ. 5 lakh rupees by the issue of 1000 shares. So value of one share will become 500. ಬಟ್ ಆ ದುಡ್ಡನ್ನು ಗಳಿಸುವುದು, ಶೇರ್ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಕೊಡುವುದು, ಎಂಟ್ರಿಗಳನ್ನು ಮಾಡುವುದು, ಇದೆಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಯಾರು ಮಾಡಬೇಕು? ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ ಮಾಡ್ತಾರೋ? ಇಲ್ಲ, ಅವರಂತೂ ಓನರ್ಸ್ ಅದಾರು. ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತೈತಿ? ಇಲ್ಲ, ಅವರಿಗಂತೂ ಬೇರೆ ಬಹಳಷ್ಟು ವರ್ಕ್ ಅದಾವು. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಈ ಕೆಲಸ ಯಾರು ಮಾಡಬೇಕು? The company secretary will do, and along with him the accounting department will do. Okay, so that is where you are having the job for yourself. Okay, so what we are going to study only in this chapter, how to record those journal entries related to the issue of shares and raising the share capital. So ನೋಡ್ರಿ ನನ್ನ ಒಂದು ಮಕ್ಕಳೇ, ನೀವು ಏನ್ ಕಲಿಯೋರದಿರಿ ಈ ಪಾಠದಲ್ಲಿ, ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಆ ಮಾರ್ಕೆಟ್ದಲ್ಲಿ, ಶೇರ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್ದಲ್ಲಿ ಆ ಶೇರ್ಸ್ ಗಳನ್ನು ಇಶ್ಯೂ ಮಾಡುವುದು, ಮತ್ತು ಅದರಿಂದ ನೀವು ಏನು ಶೇರ್ ಬಂಡವಾಳಗಳನ್ನು ಗಳಿಸಿರಿ, ಅದರ ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಮಾಡುವುದು, ಅದನ್ನೇ ನಾವು ಈ ಪಾಠದಲ್ಲಿ ಕಲಿಯೋರದೀವಿ. The shareholders are the owners, yes, of course, because they have given the capital. The one who gives the capital, they become the owners. So here shareholders are giving the capital, so they become the owners of the company, while board of directors is the chief managing body. ಈಗ ನೋಡ್ರಿ, ಬಹಳಷ್ಟು ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ಸ್ ಇರ್ತಾವೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದು ಬಂದಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಹಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಂಗಿಲ್ಲಲ್ಲ, ಮತ್ತೆ ಎಲ್ಲಾ ಕಡೆ ಅಂತ ಬರೀ ಜ್ಞಾನನು ಇರಬೇಕಾದದ್ದು ಖಾತ್ರಿ ಇರಂಗಿಲ್ಲ. So that's why what is done into every annual general meeting, the board of directors are selected, the chartered accountants are selected. Okay, and this is the body, or this is the committee which manages the day-to-day affairs or the functions of any company. ಆ ಕಂಪನಿ ಏನ್ ಡೈಲಿ ಡಿಸಿಷನ್ ಇರ್ತಾವ, ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಏನ್ ನಿರ್ಣಯಗಳನ್ನು ತಗೋದಿರ್ತಾವ, ಅದು ಎಲ್ಲ ಯಾರು ಮಾಡ್ತಾರೆ ನೋಡಿ? ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಓಕೆ, ಯಾರು ಇವರಿಗೆ ಆಯ್ಕೆ ಮಾಡ್ತಾರೋ? ದೇ ಆರ್ ಇಲೆಕ್ಟೆಡ್ by shareholders. Now understand the word elected. It means what? By democracy, by election, they will be elected. Okay? So, ಇದೆಲ್ಲ ನಮಗೆ ಶಿಸ್ತು ತಿಳಿತು. Here I have given you just some examples of company. See, ಮನುಷ್ಯ ಮುಂದೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಕನಸು ಬೇಕು. ನಾನು ನಿಮಗೊಂದು ಕನಸು ತೋರಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ. ಸಪೋಸ್ ಈ ಕನಸು ನೀವು ನೋಡಿದ್ರಂದ್ರೆ ಮೇ ಬಿ ಅದನ್ನ ಗಳಿಸ್ಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡ್ತೀವಿ. These are some logos of various companies. Now simply companies ಹೆಸರನ್ನು ಬರಿಬಹುದಾಗಿತ್ತು ನೋಡಿ. Why I have given you logos? So that you should start identifying that okay, this logo is of this company. ನಿಮ್ಮ ಭವಿಷ್ಯ ನಾಳೆ ಯಾವ ಬೇಕಾದ ಕಂಪನಿದಲ್ಲಿ ಇರಬಹುದು. You don't know what you have in your future. The only thing that you have in your hand is to prepare for the future. The one who will prepare the best, they will survive. The one who will not prepare, they will vanish. So prepare. Okay? So ಇಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಕಂಪನೀಸ್ ಅದಾವು. ಕೆಲವೊಂದು ಪಬ್ಲಿಕ್ ಕಂಪನೀಸ್ ಅದಾವು, ಕೆಲವೊಂದು ಪ್ರೈವೇಟ್ ಕಂಪನೀಸ್ ಅದಾವು, ಕೆಲವೊಂದು ಡೊಮೆಸ್ಟಿಕ್ ಕಂಪನೀಸ್ ಅದಾವು, ಕೆಲವೊಂದು ಮಲ್ಟಿನ್ಯಾಷನಲ್ ಕಂಪನೀಸ್ ಅದಾವು. ಸೊ ಇವೆಲ್ಲ ಏನದಾವು? ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಂಪನೀಸ್ ಅದಾವು. ಎಲ್ಲ ಕಂಪನೀಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕಾಮನ್ ಮಾತು ಏನು? ವಾಟ್ ಇಸ್ ದ ಕಾಮನ್ ಥಿಂಗ್ ಇನ್ ಟು ಆಲ್ ದೀಸ್ ಕಂಪನೀಸ್? ದೇ ಆಲ್ ಹ್ಯಾವ್ ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್. ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಮೈ ಪಾಯಿಂಟ್? ದೇ ಆಲ್ ಹ್ಯಾವ್ share capital, whether it's a public company, private company, whatever company. Okay, they all require the accountants and company secretaries who have the knowledge of these accounting for share capital. Okay, understanding? So therefore we shall continue the further aspects. If any doubts, any suggestions, any feedback, please message me on this number. Okay, I hope all of you are understanding my class. Today was my first class. Let us see how it goes. But I can assure you that if you do the work as I say, you will get 100 out of 100. Everyone. Kannada medium are irli, English medium are irli, ಯಾವ medium ಅದು ಏನು ಪ್ರಭಾವ ಬೀಳಂಗಿಲ್ಲ. ನಾ ಪ್ರತಿದಿನ ನಿಮಗೆ ಏನು ವರ್ಕ್ ಹೇಳ್ತೀನಿ, ನಾ ಏನೇನು ನಿಮಗೆ ತಿಳಿಸ್ತೀನಿ, ಅದು ಅವತ್ತಿನ ದಿನದ ಅಭ್ಯಾಸ ನೀವು ಅವತ್ತನ್ನ ಮುಗಿಸಿದ್ರಂದ್ರೆ ನೀವು ಖಂಡಿತ 100% ಹೋಗುವಂತ ಸಾಧ್ಯತೆ ಐತಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಬಹಳ ಶಿಸ್ತತೆಯಿಂದ ಲಕ್ಷ್ಯ ಕೊಟ್ಟು ಭಕ್ತಿದಿಂದ ಅಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಮಾಡ್ರಿ. ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ರಿಸಲ್ಟ್ಸ್ ಸಿಕ್ಕೇ ಸಿಗ್ತಾವ. ಆದ್ರೂ
ಯಾವಾಗ ನೀವು ಕಾಲೇಜಿಗೆ ವಾಪಸ್ ಬರ್ತೀರಿ ನಿಮ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ಡೌಟ್ಸ್ ನಾವು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡೇ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ರೆಸ್ಟ್ ಅಶ್ಯೂರ್ಡ್, ಡೋಂಟ್ ಟೇಕ್ ಟೆನ್ಷನ್, ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಫೈನ್. ಓಕೆ, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.